Meraba, dostlar! Kün şerifiñiz hayırlı olsun, arqadaşlar! Bugün cumaertesi, demek efirde kene Balaland yayını. Dostlar, bugün programmamızda bizim daimiy Baldan tatlı tilim ve Luğatçıq rubrikalarımız. Ondan da başqa meraqlıdan-meraqlı levhalarımız sizni bekley. Ceneke, sen maña bugün pek bahtlı körünesiñ. Ne oldı ya? Men yayınımıznı güzel habernen başlamağa isteyim. Güzel haber olsa, pek yahşı. Bu meni quvandıra. Lâkin şimdi kel levhamıznı baqayıq. Selâm aleyküm, dostlar! Bugün biz acayip kezintige çıqtıq. Qoşulıñız bizge! Vay-vay, mında nasıl güzel! Baqıñ, bir taraftan gölçik, anda suv quşları yalday. Ekinci taraftan ise bağça, mında pek güzel raatlanmağa mümkün. Kezintimiz eglencelernen tolu olması da mümkün. Baqıñız, mında episi eglene ve şeñlene. Acayip kezinti, amma endi evge qaytmağa da vaqıt keldi. Körüşkence, dostlar! Aliye, ya sen meni bahtlı olğanını qaydan añladıñ? Bilmeyim, közlerim başqa türlü parılday ğaliba. Ya sebebi nede? Men bugün uyandım ve aqlıma bir fikir keldi, yañı tatiller yaqınlaşa. Ebet, bu kerçekten de keyf köterici bir haber. Tatiller qısqa, amma çoq beklenilgen. Bilesiñmi, men mektepke barmağa pek sevem, amma bu tatillerni ne içündir pek bekleyim. Men de öyle, Cenike, mektepten azçıq raatlansaq, yahşı olur, dep tüşünem. Mende ise tatillerge bir teklifim bar, amma nevbetteki levhamızdan aytarım. Профессия ветеринар на самом деле очень интересная, потому что мы занимаемся лечением котиков, собачек, то есть это те животные, которых все любят. Э, ветеринария очень сейчас шагнула вперед. Мы занимаемся в первую очередь, когда к нам приходит животное на осмотр, мы его осматриваем, мы собираем данные о нем, о э, болезни, если, допустим, есть такова, да, либо о его жизни, о кормлении, о содержании. Это имеет очень важное значение для постановки диагноза. Э, мы измеряем температуру, слушаем легкие, сердце, осматриваем внешне его. Э, если потребуется, мы берем анализы крови, мы смотрим их. Если необходимо, мы делаем анализы мочи, мы делаем УЗИ, рентген-диагностику. Даже дополнительные, допустим, если необходимо, это КТ, МРТ-диагностика, эндоскопическое исследование. Все это доступно сейчас в ветеринарии. Профессия ветеринар есть как положительные, так и отрицательные стороны. Из положительных это то, что мы лечим животным, мы им помогаем, они выздоравливают, это приносит радость и пациенту, то есть оно не болеет, хорошо себя чувствует, и владельцу. Это, наверное, самое важное. Из отрицательных сторон, что мы не можем помочь всем. То есть потеря пациента – это самое, наверное, сложное в работе ветеринарного врача. Всем, кто хочет стать ветеринаром в будущем, такой небольшой совет, что эта профессия должна быть осознанна. То есть просто любить животных недостаточно. Нужно быть готовым к такой профессии. Она достаточно сложная, и это непростой выбор. Cenike, sen tatillerni beklegende ilham alasıñ, ğaliba? Aslında men küz mevsimini pek sevem, ondan ilham alam. Amma bu yılı küz bayağı suvuq keldi. Ya Cenike, sende tatillerge nasıldır teklifiñ bar edi? Ebet, men seyircilerimizge çoqça kezmege teklif etmege istey edim. Yahşı fikir, sıcaqça kiyinip, pek yahşı yerlerni ziyaret etmege mümkün. Men yalı boyunı küzde sevem, ya sen? Sevgen yerlerim çoq, olarnıñ atta ayrı cedveli bar. Onı rubrikamızdan soñ aytarım. Selâm aleyküm, efirde Haberçikler rubrikası. Studiyada men, Ayşe ve qardaşım Elmaz çalışamız. Yaqınlarda alimler öz icatlarınen paylaştılar. Olar dostluq mevzusında pek meraqlı keşifler yapqanlar. Alimlerniñ tahminlerine köre, dostlar genetik seviyede biri-birine pek oşay eken. Eñ meraqlısı şunda ki, bazıda olar bir-birini ağrısını da duymaları mümkün eken. Dostlarnen keçirilgen körüşüvler ise sağlıqnı pek qaviyleştire eken. Amma yaqın dostlar bir-birinen qavğa etseler, yürek hastalıqlarına oğrama risk çoqlaşa eken. Ondan da başqa, dostları çoq olğan ana-babalarnıñ balaları azca hasta ola ekenler. Adamlardan ğayır, ayvanlar da dost olmağa bile ekenler. Olarnıñ sırasında tek örümçik ayırıla. Çünki örümçikler bir yerge kelseler, ille de biri-birini aşamağa tırışa ekenler. Eñ dostane adamlar ise Sidney şeerinde yaşay eken. Men bilesem, biz dostanelikni Qırımda da köstere bilemiz. Bugünge bu haberlerin episi edi. Kelecek yayınlarımıznı qaçırmañız! Söz kelimi, Aliye, sevgen yerleriniñ cedvelini tizmege de pek yahşı fikir. O pek oñaytlı ola, onıñ içün men o yerlerni yazmağa tırışam. Böyle sıralağanda da pek oñaytlı ola. Sen yalı boyu dediñ, Cenike. Men de küzde yalı boyunı pek sevem. Menim küzde tatillerde birinci barğan yerim bu balaban nebatat bağçasıdır. Ebet, Nikitada yerleşken bağça pek güzel ola. Andaki kuş çeçekleriniñ qoqusı acayip. Em qoqusı da, em dülberligi. Men endi anda barmağa isteyim. Amma bizni nevbetteki levhamız bekley. Dostlar, sizniñ eñ begengen mevsimiñiz barmı? Bizim taqımızda bu küzdir. Keliñiz onen yaqınca tanış olayıq. Qırımdaki küz parlaq renkler ve acayip qoqularnen belli. Belki biz onı bunıñ içün sevedirik? Ve elbette küz çiçekleri, men olarnı pek sevem. Lâkin ne yazıq, çoqusınıñ adını bilmeyim. Bir vaqıtları mına böyle yapraçıqlarnen küz demetleri yapa edik. Meni hatırlar bastı. Küz çeçekleri, yapraqları, parlaq renkler ve tazelik qoqusı, bu episi Qırım küzüdir, dostlar! Bilesiñmi, Cenke, küzde daa dağlıq yerlerine barmağa mümkün. Doğru, men Bilbek vadiysini sevem, bu Bağçasaray taraflarda. O, pek dülber yerler. Men bir vaqıtları Ğavr köyüne barğan edim. Bu köyçik tamam dağlarda yerleşken kibi, amma küzde anda bayağı suvuqtar. Ebet, anda yazda raatlanmağa ve taze ava almağa yahşı. Küzde ise Manğup tarafları güzel. Manğup er vaqıt yahşı, anda piknikke barmağa mümkün. Bizde ise Baldan tatlı tilimiz rubrikası yahşı. Seyir etemiz, dostlar! Yağmur tama tam-tam-tam, Yolcuqtan kele bitam, Maña galoş ketire, Ketecekmiz kezmege. Aliye, biz bugün nebatat bağçaları dedik, amma anda açılğan çiçeklerniñ adlarını bilesiñ? Anda çeşit çiçekler aça, sen qaysıları aqta aytasıñ? İşte, bizim tilimizde bu çiçeklerge küz çiçegi dep aytalar. Meraqlı malümat, men bunı iç de eşitmegen edim. Men luğatta astra, hrizantema kibi sözlerni qıdırğanda, küz çiçegi sözge rastkeldim. Men, meselâ, güzel georginağa yıldız çeçegi dep aytılğanını bilem. Men bilesem, sözler ve luğat mevzusını bizde Lilâ tatamız yahşı bile. Baqamız! Selâm aleyküm, menim küçük dostlarım! Yañı ibarelerni ögrenmege azırsıñızmı? Bugün biz sizlernen nezaketli sözlerni ögrenecemiz. Demek, başlaymız! Saba şerifiñiz hayırlı olsun! Dobroye utro! Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun! Dobrıy veçer! Sağ oluñız! Spasibo! Teşekkür bildirem! Blagodarü! Lütfen! Pojalusta! Afu etiñiz! İzvinite! Bağışlañız! İzvinite! Rica etem! Proşu! Bayram şerifiñiz mubarek olsun! S praznikom! Dostlarım, nezaketli sözler bizim nutuğımıznı er vaqıt pek yaraştıra. Onıñ içün aqlıñızda bu sözlerni mıtlaqa qaldırıñız. Men sizlernen sağlıqlaşam, Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz. Aferin, luğatçığımızdaki ibareler daa meraqlı olğan. Bilesiñmi, Aliye, kelecek sefer men bu rubrikamızğa nezaketli sözlerni qoymağa teklif etem. Ne içün ya, Cenike? Bazı balaçıqlarğa böyle sözlerni yahşı ezberlemege kerek. Söz kelemi, men razım senen, Cenike. Yahşı fikir. Öyle olsa, kel bu yahşı fikirde programmamıznı yekünleyik. Körüşkence!